hacer una impresora que se llama efectos de sonido. Pero como ustedes ven, nosotros no tenemos, digamos, parlantes, no tenemos un reproductor, no tenemos nada que nos haga los efectos de sonido. Así que, ¿quién puede hacer los efectos? Yo te digo, Cacho. Cacho. Le dice, Cacho es un gran efecto de sonido, ¿puede ser? ¿Dónde está Cacho? Cacho, que venga Cacho. ¿Dónde está Cacho? Que venga. Cacho, mira. ¡Fuerte el aplauso para Cachito! Excelente. Perfecto, bien, bien. Espere que llega Maylene. ¡Fuerte el aplauso para Maylene! Venga para acá, no se asuste, venga. Entonces vamos a hacer una prueba con Maylene. ¿Sí? Sí, es lo que estabas esperando desde que naciste, casi te diría yo. Vas a agarrar el micrófono. Los micrófonos los van a tener ellos. Se vuelve para que así se de- los escuchan bien. No se puede. Bueno, si querés podés no mostrar acá. Bien, los micrófonos los van a tener ellos para que se escuche bien. Entonces, por ejemplo, mi personaje dice: uy, qué ganas de tomarme un licuado de frutilla. Voy a encender la licuadora. Maylene, te va a hacer los sonidos a ti, querido Alejo. ¿Cómo no? ¿De acuerdo? Y acá mi compañero Cacho va a hacer mis sonidos. ¿De acuerdo? Entonces el título es Sol, Casolio, Rock and Roll. Palmas y comienza la improvisación. Haceme acordar que aceite las bisagras. Sí, ya lo sé. Tienes toda la razón. También hay que aceitar las ruedas de este carrito que lleva la comida. Escucha el ruido que hace. Espera, espera. Era mi gatito. Cayó en el patio del vecino de al lado. Escucha una cosa, este casamiento es el más importante de todos. Es el evento más grande que nos ha tocado organizar. Si lo hacemos bien, tendremos infinidad de clientes. Y eso me da mucha risa. Escuchame una cosa, yo así no me voy a casar. Yo pedí exclusivamente que haya un día soleado y no es un día soleado. Yo así no me voy a casar. Mirá, voy a tirar una bomba de estruendo de lo bronca que tengo. ¡Toma! No seas así, ¿sabes? Soy mujer, no soy gay, ¿ok? No seas así. ¿Sabes que yo te amo con locura y pasión? Si me amaras con locura te hubieras afeitado. Te lo pedí 25 veces y no lo hiciste. Mira, Pero no te preocupes, traje la afeitadora. me está sonando el celular. Me está sonando... Sigue sonando el celular. Me quedé sin batería. Señor encargado, ¿por qué no está el sol aquí? Señora, ¿cómo le cambió la voz? Sí. Pasa que tomo estas pastillitas. Señora, disculpe, justamente estaba aquí en la computadora metiéndome a The Weather Channel para poder ver a qué hora de este día iba a salir el sol. Oh, me ha salido un mensaje del Messenger. Una boludez, no pasa nada. Actualmente tengo una máquina que puede hacer que el clima cambie. Oh. Sí, la tengo aquí, detrás de esta cortina. Bueno, detrás de este vidrio. Entonces no precisaré la espada. ¡Que lo claves un pie! Espera, me la voy a sacar. Ahora muéstrenme cómo funciona esa máquina. Sí, señora, sí. Sí. Miren, es así. Voy a tocar todos los botones y va a empezar a hacer una especie de pensamiento unilateral. La máquina pensará unilateralmente y así el sol saldrá. Observe cómo activo todos los sensores. Todos los botones hacen el mismo ruido. Oh.
Mi amor, lo conseguiste, lograste que salga el sol. Gracias, mi amor, por más que te haya cambiado la voz. Sí. Yo te quiero igual. Ya Me sé. voy a casar con vos. Ya sé. Ahora vamos a entrar. Vamos a entrar. Cha. Rock and roll. Cha, cha, cha. Yo pedí rock and roll.